Galatians 6 verse number 14 ngona safuza khona namuhla livesi libe liye kuphela egameni lika Jesu. Amen. Ala uzofunzela egameni lika Jesu. Kodwa akube khashane nami kuthi gabatisa ngaphandle kwesiphambano senkosi yethu Jesu Kristu. Yes, ngesiphambano sakhe live asothi live lifile. Yes, nami ngifile asothi nami ngifile ngosibusisa ufundwa kwalevu lakho lwesikhathi ngegama lika Jesu uphumelele ngalo kithi egameni lika Jesu Kristu wendele buhle ngefunyiso lebathatha kwelibito la Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Lapho sana sifunza khona egameni lika Jesu namhla sibuka lenye egameni lika Jesu yethi ingcwala lethi very important njengoba sisaqhubeka sibuka lenzaba yethu ye-deliverance yenkululeko inkosi sesibusise. Sifise ukuthi share nas lesinye sipilini namuhla lesasika ukuthi how to maintain your deliverance, ukuthi udigcina kanjani ulokhulekile. Njengoba iBhayibheli lisho lathi Galatians 5 verse number 1 wasikhulula kuze sihlale sikhulekile. Sasho babedlamini sathi kulokunye ukuthi ngakhululwa nekuhlala ukhulule. Shothi ngamagama kukhona irresponsibility, there is an active role lonayo njengamzalwane ukuqinisekisa ukuthi you maintain your deliverance. Ngakho Jesu ngoba sisho sathi wasikhulula emandleni ebumnyama saveta sithobele sisho ukuthi akhona emandla ebumnyama. Ngakho Jesu kodwa sakhululwa kuwo, so kunendlela lefuna ukuthi likholwa litimise ngayo kuze liqinisekise ukuthi egameni lika Jesu aliphithi liboshelwe ejokweni lebuciko. Ukuthi ke kunekwebeka there is a possibility ukuthi umzalwane noma akhululwa ejokweni lebuciko aphindze futhi. Mina nje ngisakhuluma sisakumana bengaze nesifuba, ngisakhuluma sisakumana bengaze nesifuba bekuthi njengoba nje nomakhata kunjena egameni lika Jesu khazakale lapha phefumulele eTulo Nkosi sesibusisi. Wafika Jesu, asothi wafika Jesu. Bathi sifuba usashonaphi nanamuhla usashonaphi savele nje sanyamalala sona wafika Jesu. Ngakho Jesu wathi nangafika wamphakile inkulu wasekuba kunedimbo lemtendako mina ngalo kulo lasaphela uqinisekisa ukuthi ngihlala ngikhululekile. Ngakho Jesu wasikhulula kuze sihlale. So kunendlela yokutimisa, kunendlela ephelele sisho sathi egameni lika Jesu one of the critical ways la kuleli la moya leqinisekisa ukuthi ngasifunza you maintain your deliverance ukuqonza kahle your position in Christ. Kuthi ufuna ukuthi uqonze kahle ukuthi umephi ngoba sisho sathi kuleli la moya akuliso wena kodwa kuliswa lenzawo lo mekuku. Ngikho iBhayibheli lithi wasivusa wabuye wasilalisa. So kunenzawo lesele kuyo yinzawo yokuphumula koKristu. So likhoba ufuna ukuthi liqonze lenzawo elele konke okusemandleni yokuthi you protect your position and stay in a place of rest. Makasuza sathi sathana kaningana ukuthi wena yini sonke kodwa unenkinga
kuKristu Jesu. They are positioned in Christ. Ngiyonze ngafuna abantu bakholwa ulela lokho ukuthi lingayiqonzi inzawo yalo lelivela komoya. Kanti kule livela komoya inzawo lokhethe kuyo ishwe nemagunya. Lona so ngesabo babedlamini sida nemandla aso. Makabonga Jesu. Makabonga Kristu. So sisimaphosi ufuna ukuthi uphile lempilo yakho sisi uqonza inzawo your position. That is how you maintain your deliverance. You need to understand your position in Christ. Makabonga Jesu. Lokunye lesikusito sathi so iqonza inzawo yakho uKristu uze ukuthi uhlale gogo ukhulekile to maintain your deliverance. Ufuna futhi egameni kaJesu uqonze ukuthi njengoba bekhalisiwe angcini lapho kunento lefuna ukuthi iphindze yeniwe landolo yami ngalokuqhube uthi Paula ngibethelwa yena Kristu akusasima sokusasima lo sokuthi ke manje sewuhleti wena la uKristu in your position in Christ. You need to understand ukuthi kunesitha lesikhulu sekhulu ngoyenzawayo akusuke sathane kodwa himself Jesus ngumini. Makabonga Jesu. Kune instrument mwelelo layisebenzisako babedlamini la mpilo yakho kuqedza wena umsana moya ngelo njengala nokhasi kwakho sisi usuke ade utawuthula wena noself. Yabona mini le ego egameni kaJesu ngoba fakuthi lapho sithi ngumine uqhubethe into lenzathu. Nawe nje bonke nokwendaba lempilo yakho kuqala ukuthatha isetheni wena ufani uqabangani ufunani wagcina lapho lempilo yakho leyo usayiphila wena usayiphile uzaqala kuKristu. Shothi lo mine lo ufuna ukusenza njani afe kuze uthathe ukuthi uphile impilo egameni kaJesu lethi wena Jesu asosona Jesu asosona Jesu uqabangani ufani ufunani asosona Jesu nayo lempilo lethululiwe sisito sathi Jesu wafa makesifunza enzaweni yethu kodwa akusizo yakhe lokuthi agcine nje kufa enzaweni yethu kodwa ufuna aphize aphile enzaweni yethu. Asoswa enzaweni yakho kodwa ijoya yakhe lomuntu ngokuthi aphize aphile enzaweni yakho umzamane ukuze ukuthi anambisele kulo ngalokhulela ufuna ukuthi abone lokuthi ude naleli khono lekuphila lempilo lefuna uJehova. Ngiyibona iBhayibheli lithi bamangala bathi lo muntu utenda kahle tonke into baso Jesu. Lo sokuthi kufuna ukuthi ibone wona ukuthi udela ikhono lekudenda kahle tonke into. Bese soyakhwesha uvumele moya wengcwele ngesiphambano ukuthi akuthule wena akuqedze nya. Lesikhathi akhulume athi yebo ubonile zibani kodwa hamba uyolungisa hamba uyoxolisa uyoselesela ubathe uyeta mina abathe mina uyahlebela la ekhathi ngoba ngimhlala ngapha nakasehleti mina la vela usisuta utehlisa amanje uyoxolisa udabuke kanjani naye nje lazathatha serious kodwa athi moya oyingcwele ngoba usebenza ngesiphamba uyakuthula athi hey ngithi hamba uyona njani manje uyoxolisa uyolungisa isimo. Makabonga Jesu. Makabonga Kristu. Wafika moya oyingcwele ngesiphambano bathulula mina egameni kaJesu ukusithi empilweni letine ngobe mameni ema mistakes dinentinto egameni kaJesu letenda ukuthi umzalwane agcine alahlekelwa ngenkululeko. Sasho sathi lesikhathi letinto sathana nola sasebenzisa akusinto tinto letingephansi kodwa usebenzisa tinto letikhathi. Amen. Sathana nje nakabophumule umzalwane ubophiwe ngoba kwembe ube likholo kodwa ube under influence mademon ube demonized. Sathi ngiyeka babedlama ngeke ube demon possessed kodwa ungaba demonized. Le ndlela wena ngayikhombisa ukuthi lempilo yakho ingephasi kwamademoni lala mpilo yakho. So sisebenzisa yini ngemisebenzisi sisebenzisa isikhathi lesiningi letinto letikakuwe. Ngiyuthi Jesu nakakhuluma ukuthi umbuso walelive wethu kodwa kana ngithobile. Sathi lo mbusi makasifunza ufuna izinto la ngisebenzisa la ngekhathi kuwo. Lesikhathi sathana uyalibopha likhalibophe ngalululaka lwakho. Athole nje isikhala sekungena ukuthi abophe lempilo yakho ngalulaka.
ngoba isiphambano sikasebenza impilo yakho uthula la kule abantu laba bathi bangathuba egameni likaJesu kuphela 3 months solo usaphefumulele tu tobile lo muntu wena njani manje uthubile wena njani umuntu uthubile ngeke aze lolulaka mabesifunza azakhululele kulo ngokuthi azame afuna ukuthi azame ufuna ukuthi ubethelwe uqonze ukuthi siphambano ufuna ukuthi sisebenze la lolu yakho ngoba lengcwele abulale ngoyingcwele lolulaka bakabonga Jesu bakabonga Kristu bakabonga Jesu sitha nje lesikhulu nabona bonke abantu kakhulu lo at the center of egameni kaJesu lack of deliverance in the churches because they serve at the center. Nasaphila lo mine ungisisi uyadimangana nawe ngendlela okhuluma ngayo. Ngobe lo muntu lomzala makafaka ukuthi nakalakafi lesiphambano onke manaka ngobe lenzaba ikufa isiphambano lesisiya onke leya self lokuthi ngiyothi Paula basakhona ne 15 verse number 31 uthi I die daily. Ngifa onke Nanga besosiphambano moyo wengcwele akasebenzi lamilo yakho ngaso ukusoka kukhweshisa lenyama egameni kaJesu kubulala lo self kubulala ego kuletha lesimilo sakhe Kristu ngobe lokuthi kuthiwe egameni kaJesu angisaphili kodwa uKristu sokuthi nakafika Kristu ufika la khathi kwakho nempilo ufika na lempilo yakho letho wathi noma uNkulunkulu kodwa ungakuthathi njengoba ngokoshela kodwa wathi thoba wathatha simo senye walalela kwaze waba sefele Sathane ngeke abophe lonke ekhaya uthi nawuthi uyatrace ukwenza ukuthi le nto elulaka ayisiyo nje yakho isuka khashana umkhulu wakho kuze kushiwo ukuthi umkhulu wakho beke emedibi navale athi kude lengenawo lana ngangentabexa ubona lamagama abomkhulu wakho laba betha wona besesikhathi babetha lamagama ngenxa yenkani ngenxa yeteno kulembo lethunyiswayo sithi buqhawe umkhulu wakho bekaliqhawe kanti yangasiqhawe umkhulu wakho bekanelulaka bekabosho himself nawe so wafuta yena baze basho bathi usisa wafutani wakhe egameni kaJesu le mpilo leyo akukeneli ukuthi ngisizisile kodwa kufuna ukuthi onke mananga sesilolwazi kube khona moyo wengcwele la wendaba nalolu nakho kubulala lo self kulokuthi kube khona la wendaba le mpilo yakho ingabuzwa ukuthi ngizani nawuthi wherever my emotions because we speak of the emotion, the will and the intellect kena basesikhathi impilo yakho ibosho ngokuthi sofunze kakhulu sowena tinto based on education not by the leading of the Holy Spirit afune molonge ukuthi akonze izinyaselo zakho ukuthi empilweni ihanjwa manje ungayiphili impilo based on intellect uqala ngokuthi hayi nama connections batanihlanganisela osibani ngiyatiwa mina ngathiwa lapha nalapha ngoba kusitho tonke indzawo la wathi wakhona la kufuna ukuthi ungene khona nalo uholwa ngoba ngcwele afile self awuyiphili impilo yakho kweyamini kulokwathi ngikona ngathi matise ngokonke lokwendaba ungeyazi nabe sothi lo self sekathululiwe make sifunza konke lokwendaba sobe sinyathelo uyathathisa asosiyathathisa engosini ukuthi ngosi uthini wena ngalokho utakuniketa lesikhathi kulungulu iwisdom athi okay kuloko lofuna kwenda kamfanami egameni kaJesu kwanye lothula ngabo ungakhulumi ngabo ungahambi usho ukuthi ngifuna kwena ukuthi you will bring silence athi thula awuthi lo self ithanza ukuthi lo ngibolo utawuyenda uyinemetele lo self lo mina labanye nje bagcile bangenilutho ngalokuthi bathiyela abantu prematurely things zabo la ngamele ukuthi batshele dona ngalokuthi mina ngithanza ukugqama uthanza uvela uthanza ukubonwa abongele manje basheshe bashalatanda basaqaqamshela kwena lutho bashalatanda nje ukuthi bebasasho basabika ukuthi hey yathi nelicala kwenda ukuthi nje lentanzi bajumise kazi kwasathane uyasaza nje egameni kaJesu uyabona ukuthi hayi lapha kudingo letawendela lapha because uyabona ukuthi lo lokhulumako ukhuluma umuntu lophila ngabafi akusuye Kristu Christ will give you the wisdom because he is the wisdom of God. The Bible is elithi eka lo Kristu so when we wekithi waba ungcoliswa waba hlakanipha waba hleka nakafika kweJesu makasifunza ufike yena himself abe yi wisdom
Yeah, akusena nje ukuthi kwanyalo ungayikhaya. Kusho ngeke ungayikuphi manje? Ekhaya. Hawu yathi mose ngangiyaya ngoba ngisazaphosa imali kube bathi angijabule kwanyalo ungayikhaya. Ngumuphosi imali hlala phansi. Makabo Jesu. Makabo Kristu. Mwelo indolo ufike akuphe ihumility ufike Jesu abe humility abula ukuthi phakamisa la ngaphansi kwakho. Uthi noma ngabe shothi ekhaya kimi bazama ukunika isitulo sekuphakama ngokunemali. Kazi bakhona bomnekeni abazala. But ngalutho nemali bafuna ukuphakamisa nje. Ngathi mwelo indolo hlalisa bomnakeni leso situlo leso ungavumi ukusibeke. Kube phasi. Yebo nemali kodwa kube umnekeni imali. Sika ngoba nangabe shothi abathululwa mina batakuniketa isitalo ufike kwesitalo uhlale kuso comfortable. Baza bathi ngiyocubeka umhlanga uma bafike wena. Nangafike kahle mwelo indolo wathula self. But awuva ngawo kubatshela ukuthi hey mina phela umhlanga nomiswa yini akhona apha kulo mzala lapha ekhaya. Uma njalo umhlanga umele ukuthi wakho noma ngabe uthi imali kodwa hlonipheke la khaya. Ngobe wena ufila usaphila. Kodwa nangabe shothi ugcwele self la phakathi kwakho. Ufuna ukuthi kugqame kubona kusofikile simanje. Baze bathi usisi. Kodwa nje lesingakusiza la khaya sakafiki umntwana sisi. Egameni lika Jesu. Kude lesingabona njani? Asakafika umntwana bani? Umntwana sisi ngalo ukuthi kuvakele ukuthi umntwana sisi egameni lika Jesu nguye lo posa imali la khaya. Makabo Jesu. Yes Lord. Makabo Kristu. Amen. Uthi Paula mina lesemhlanzini. Angisabhiki ngibethelwa yena Kristu. Sasho sathi that is what is at the center of deliverance. Death to self. Wangafi mina likhola lithi noma likhola lingasuthu noma ngabe leshumayela kodwa liyaba bound. Sathane njalo alibophe ngetivo letikulu lelikhola. Makabo Jesu. Yes Lord. Mwelo ingcwele make sifunza ufike nesiphambano abulale ngokwenda into ngalokucabanga. Athi noma ngabe uyakwazi ukuthi udelele into kodwa afike akufunzise ukuncika Jehova. Kuthi Nkosi bengicabanga kwena nawo ungabe ngiyabwela ungathini ngako lo Nkosi. Manje uyabakhulisa abantwana uthobile phasi kokholo bamoyelo yini? Kulesi sikhathi moyelo ngelo wena ngamabomu lokuthi labantwana bangeva banganawuleke. So lusika wena ukuthi uye yami ekuseni bantwana uyabakhulisa usona ngokuzokhulula umntwana aze makasimela ka athi nenze khulula umntwana. Amakhulula umntwana. Ufunzise kahle wena tokathi akhulula umntwana akushikisi. Manje wena wethembele ikhweba takho tendala. Kwakuthi kuze kibothi lunge lakhaya ufuna usimqinise sifathulo labanye self wabo ngilobela ukuthi egameni lika Jesu bajube bangasakhulumi lutho egameni lika Jesu nanothi umuntu tingakalungi kahle lakhaya yena nje sikhatha kanesikhulu ukuthi uyathula angasakhulumi lutho ukanza ukuthula ukuze kuthiwa wathi thula lasi akusuye ukuthi wathi thula la himself thula la phasi lomuntu Amen. Makabo Jesu. Amen. Sitha sakho lesikhulu asuye Sathane. Sathane usebenzisa intimo letikuwe kubopha lemilo yakho. Elenzo lenkulu laphumelela ukuyisebenzisa ngoself umine. Bayibonga inkosi. Makabo Jesu. Ngumwelo ingcwele lokwenda ukuthi ulawuleke afike athulwe nalo kungaphatheke yekwenda ngoba kuyenda ukuthi lesikhathi umzalwane aboshwe nje ukuthi egameni lika Jesu make dlamini lo mzalwane aboshwe ukuthi wena tinto ngendlela nje aqabanga ngayo ngendlela yabona ngendlela aqabanga kube ngiko lokho Sathane la kusebenzisa kubopha lempilo yakhe bakabo Jesu masunzi ufuna ukuthi noma ngabe shothi usembabane noma ngabe shothi kuphi egameni lika Jesu nangabe shothi mina sekabethela awubukule ukuthi egameni lika Jesu imali ikhona ukuthi ngafike sona uvela umuntu yena ukuthi ngosikuthini bafuna ukuthi ngakhona funa usona njalo funa usona njalo awuhlanganisi ukuthi yasanihlanganisa ngibona ukuthi ngiyabhidla ngoba ngibeka uyalapho jude nje egameni lika Jesu Sathane uhle lapha ngembili ugadze yokwemukela la ungena lapha uphume uthi hawu bekusisekile kanze kude awukakusebenza uSathane ukuba phakathi kwakhe amen afaka intimo takho tawumangala wona sowubathela basoyabhutsa ngoba akusonke ama altar la uNkulunkulu soba siyabhutsa akasasuki lo mfundisi
Zoba asasukulo mfundisi. Zoba uyabuza. Nasi uboshwa yini ngingale ngaka egameni likaJesu. Sathane wasebenzisa nje mfaselo ukuthi wena wayesontweni ukuthi ngiqabanga kuyaphi. Ngoba nomkhono nje lephila nje kuphila wena kubona wena uthi ufunzile iBhayibheli ngoba ufunzi kwathi wena uthandazile noma ungathandazi kwathi wena egameni likaJesu kude futhi lokuhlupako uyaphuma nje ugijime uyohlonipha imihlangano yabantu kodwa wena awuhloniphi umhlangano wakho neNkosi yasezulwini. Bona baloka yini sizwagijima bosa tephula ngithaka emhlanganweni uja emhlanganweni kodwa wena lo mhlangano wakho nelizulu emthakazweni. Amen. Uja emhlanganweni bese bajisi uja emhlanganweni makabo Kristu makabo Jesu. Uthi Paula akusasimi losaphila kodwa ngikrestu. La sifuza khona ke ngulenge yekindlela on how we maintain our deliverance nakhona solo iyame kulo msebenzi wamoyo wengcwele labondawo empilweni yakho ngesiphambano. Makabo Jesu. Konke labona uNkulunkulu uqinisekisa ukuthi lempilo yakhe yokuhlaliswa egameni likaJesu yokuphumula kuye makadlamini iyakhoza. Uyakhona moyo wengcwele ukuthi akhona ukuthi arealize noma ayibone aphumelele ekuthembeni impilo lethu libonakala si noma lithulusi lakhe la lisebenzisa wona lethembile siphambana. Asoze siphambana. Lana Paula ubhala kubantu leba bathi gabatisa ngeholo. Bathi gabatisa ngalesa sikhathi ngekusoka beba kathi nje bane pride ngalokusoka ngobe nawusokile bokaze ngoba ukuthi kunetimfo lo khululeka kuto nje nekuhlushwa bongahlushwa kakhulu ngobe usokile. Lo Paulo lesivumelane ngululasena naAbraham egameni likaJesu ukuthi sisukulwane sakho Abraham ngulolo oliphawu lolo sivumelane bonke laba utala esisukulwane sakho endlini yakho bayona njani bawusoka. Wafika na Moses egameni likaJesu wafika naye luphawu lwesivumelwano sakhe lasena kuna Moses kwakuthi egameni likaJesu njalo ngemigcibelo labantu bayawukhona uNkulunkulu njalo ngemigcibelo ngesabatha. So labantu laba bhalela ngobandangolo base kuneno ukuthi batigabatise ngale tinto ukuthi ngiyadeda mina tiboneke. Mina msokile. Mina ngumjuda. Mina ngumHebheru. Mina nginakuthi ngoba ukuthi gabatisa kwabo bekusima etimfeni labatendile. Kodwa uthi lapho Paulo uthi akube kashani nabo. Bakabo bese isikhathi bowakhona nje ukuthanda za 5 minutes sisumulwazi. 5 minutes. Kulukhulu sisaphela. Nawu kabutsele mbaba 8 minutes. Afike molwendlele akuthose. Umangalo ukuthi kwende kanjani usukhola isikhathi kaze uqale nga5 manje ka 6. So ngisenthandazo. Bakabo Jesu. 6:30. So ngisenthandazo. Kofu uqale ngabani wena? 5. Bese sathana sofika uyafika ukuthi uyabona nosuyathandaza. Sothandaza kakhulu. Bakabo noma kubuhle kangako letimbo lethu kodwa akusithi lo ngathi nawo. Nafika tigabatise mabendlamini kude longakhomba longathi nawo. Bakabo Jesu. Ngoba sathana sesikhathi uyakisebenzisa letinto lotigabatisa nayo kubopha lempilo yakho. This is how we maintain our deliverance. Uthi Paula akube khashane na. Kuthi gabatisa lithi isamplified egameni likaJesu version lithi kuthi gabatisa noma ngayini noma ngabani. Makabo Jesu. Leni make dlamini kube mthoba ukuthi la ukuthi Tyson wakho sithi Tyson ngos. Singathi Tyson nathi. Makabo Jesu. Uthi Paula akunendeki lokho ukuthi utholakale kimi ukuthi ngithi Tyson. Bese sothi leni ngithi Tyson nesiphambano ukuthi kungobe lesiphambano ngenxa yaso. Live asothi live. Lifile kimi. Nami ngifile kuthi usuka wena ngoba lokathi chayisa ngabo kude emandla ngokuthi ubulala live la kulo yakho nokuthi kwende wena ukuthi ufe maqonzana live sephamba kuphela angimchaze live ukuthi yilive
ngakho uJesu John uqala egameni kaJesu sesihloko sesibili Ningalithanzi live. Ningalithanzi live Netipho leti 7. Netipho leti 7 Nabe umuntu. Athanza live Luthando lwaJehova alukho kuye Sibona manje ukuthi umuntu uthanza live qhubeka manje Ngoba konke lokuseveni Ingano yenyama nengano nekuthi gabati lobuli ngezinto takulophila konke lo akuveli kodwa kwelive bese usike Paul akube khashane nami ukuthi gabatisa bengabe ngaphandle kwesiphambano ngoba siphambano sinasifika la empilweni yakho ngabe sifuza sifike sibulale live egameni likaJesu lehlukene mhlambe egameni letigaba lezintathu nakusetshenziswa lelo gama lethi live lingasho egameni likaJesu the world can refer to the created world le live libonakalayo noma le ndawo makabo uJesu bese phize umhlaba Mr Badges uphinze futhi legama lethi umhlaba the world lisetshenziswa ukuchaza bandlu labahlala emhlabeni Nazi yaJohane wathanza live kangaka uNkulunkulu ngesikuthiwe for God so loved the world usokuthi akufa ukuthi wabathanza uNkulunkulu labantu labomhlaba amen wathi manje wanikela ngendodza kuze kusome imbalo ukholwa ngoyo angabhubhi ngoba nephela lopha bese ke so uthi baseRoma 2:12 verse number 2 uthi naye uthi linganelingini sibelive kodwa liguqulwe ngekwenwa kabusha kwengqondo yenu Loso uthi manje le live lesekhulunywa ngalo akusasilo live lobe dlamini lokulethi hlahla nalendalo nesibhakabhaka akusasilo nalabantu kodwa sekule live which refers to now egameni kaJesu letindlela the ways of the soul indlela yokuphila yalamhlabeni indlela yokuphila lebuswa umine egameni kaJesu lebuswa himself makabo Jesu Ngeke lephila leyametsene uqabangani uvani ufunani Lendlela lokuthi bendani nabani bese sokwenda So the word can also refer to the ways of mankind indlela debantu labaphila kulomhlaba letiphambene kaJehova indlela debantu ukuphila letiphambene naJehova Uswaye le live nani ngisi ngobe konke nokubulo le live kuyingane wenyama nengane wemehlo nekuthi gabathisi the pride of life makabo Jesu kuswa bonke labantu labanathiwo leto labaphila impilo yabo based on ingane wenyama egameni kaJesu nengane wemehlo ukuthi babo kule bamje basababone into sebayifuna uyabona ingane wemehlo yokhalela tinto uthi ngiyafuna naloka ngoba uze abhale athi ningakufisi lethi ningakufisi naloka kodwa yena ndisekani funzana ukunetiseka ngoba kwesaba uNkulunkulu kanye nokunetiseka kuyinzuzo kodwa umuntu lothanza live ufuna tinto noma ngiyiphi angena noma ngayini kuze ukuthi athole lo lafo umhlaba ukuthi gabatisa ngemali gabatisa ngejumo faith gabatisa ngepower umhlaba lo nakabo Jesu bonke nje abantu nabo babona intombi yabantu balwela ukuthi ufuna kuba nemali yebo baze bathamba ngoba bathi ufuna kuba nemali ngini bafuna kuba nemali bafuna kwatiwa ifaith baphethe bafuna yini emandla they want power and then ngoba imali Mr Badges kulamalanga ngiyo lekujimena ini emandla once you have money you have power So lo mhlaba uqosha yini imali uqosha yini futhi lo mhlaba uqosha yini live libize uqosha yini ludumo ifaith ukuthi ngifuna kwathi bonke losabene ulo nekuthi gabathisa nokuthi senginethe inkomo letinyeni senginethe indlu letinyeni senginethe letinyeni senginamabhizinisi abanyeni lokuthi gabathisa ngetimo liphaseka kodwa uthi Paul akube khashane nami ukuthi gabathisa noma ngayi kodwa ukuthi gabathisa nesiphambano saKristu